King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Kapatad, antimong anak na ning Nuan a Indu tamu, makatipun ta arapan ning makapagmalang larawan na, ban parangalan ta ya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Itamu ngan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi ing matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami, king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan ming pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Mariang alang dungis, tala ning muna, mepili bayu ing pamaglalang, magdalang tagumpe laban king marok, ampon pamanatbus king ketawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me king yatung tilpakan mu. Iyatyat mu, gamat mu kekami ngan. Mariang alang dungis, Indu ning Dios, parangalan mi kekang kalinisan, ing Dios sana ikeng pakaluluan, panalu mu ke sa Indu ming malang, saupan mu kami angga man kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me king yatung tilpakan mu. Iyatyat mu, gamat mu kekami ngan. Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Siklaud tamu pu. Panalangin ning nobena, itamu ngan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekeng kailangan, kekang saup, king anggang kailangan mi, lalung-lalu na, sanbitlan ta la pu ring kekatamung kayaduanan. Pakiabe taya naman ing kapayapan mabilug a yatu, at kapayapan pilatan ning Russia at Ukraine. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak, uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampon kapagsubukan. Paminsan-minsan maibugna keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan, at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekami ing alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikakawani kekami king pangatsu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili ming sarili mi lalam ning mantu mung mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale, itamu ngan pu. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari. Luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita, maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampon kapayapan, masayang magari king kabilugan ning pamilya ning ketawan. Amen. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup. Santa Maria, Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Ban mikatmuan kami kambe ning Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamikaluguran mi king Dios kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami, karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan lalung-lalu na king oras ning tuksu. Ban atalus ming ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala ming dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapiperwisyu karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Ban tanggapan ming kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu tairan at pasiknangan i Santo Papa Francisco, ding obispo, ampon ding pari. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyosu. Ban adala mi ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Ban king nanu mang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Ban kanita, mate kaming atyu king kapayapan at pamikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Ban ding kapatad ming mengayaun a bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni pu, tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mu ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami ban maging indu mi, makatalagang sumaup kekami king balang pinandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanu mang kekeng kailangan. Amen. Talakad tamu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, nanu ing aduan ku? Siklaud tamu pu. Oratio Imperata laban king COVID-19, itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at papakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban mag-obra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawil ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu keng ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Sponsor king Triduum ning Apostolado ning Panalangin king pamiparangal king Sagradong Pusu, Captain Joselito Velasquez, Director Oji Quizon, at Borgoño family. Pasalamat da ding makatuki, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Perly Ray Manalili, Joe and Rose Tolentino and family. Wedding anniversary thanksgiving, Nelson and Severina Sun. Birthday thanksgiving, Delia Quizon. Special intention, kapayapan pilatan ning Russia and Ukraine. Ditz and Lito David and family, Mariel Bondoc, Adrian and Maria Lourdes Tapnio. Safe travel, family of Robert and Magnolia Gozon, Magdalena Panganiban. Birthday da reng Thanksgiving da di Father Emmanuel Contreras, Christopher Paras, at Romeo Bondoc. Healing, Remigi Mateo, Alma Tuaño, Mario Supan, Bel Trinidad, Lina Bonus, Jesus San Luis, Gregorio Canda, Lourdes Nucup, Anita Chente, at Lerna Panganoran. Speedy recovery da di Chismel Dialca, Angel Pardo, at Angelina Lising. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Virginia, Felicissima, Narding, Eduardo Senior, Reynaldo, Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Estela, Antonio, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Mark Reiner, Lita, Florencia, Narciso, Maridi, Inocencio, Gloria, Monseñor Pablo, Felicissima, Virginia, Narding, Jess, Romeo, Monseñor Damaso, Jesus at Librado. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. Gaganakan tala ngeni reting aduang martir ning Inglaterra, i San Juan Fisher, Obispo, ampo i Santo Tomas More, a menalakaran king Santa Iglesia, inyang year 1400s, 1535. Nya ba tang abebeng matampang ganap ngeni kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa, pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran ing lunus na at kapatawaran ning Apung Ginu. Ikang patula karing tapat king kasunduan da keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang babie babala kekami laban karing wad a propeta, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamantabe kekaming tuntun king turu at aral ding banal a kasulatan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, patibayan mu ing tune kasalpantayanan kapamilatan ning korona ning pangamartir, king kapamilatan ning panalangin di San Juan Fisher at Thomas More, ibie ra sana kekaming tetagan mipasyag king kekeng kasalpantayanan, kapamilatan ning pamipatutu mi kaniti king kekeng bie. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king kaduang libru ding Ari. Inyang miras ne ing matas a saserdote i Hilkia king templo, ngana kang Safan, "Ikit ke king templo ning Ginu ing libru ning kautusan." Binye ne kang Safan at binasa ne niti. Kaybat minta ya king ari at ngana keya, "Binye ra la pu ring talasuyu yu ring salapi karing taung mangasiwa king pangalari ning templo na ning Ginu." At ngana pang sinabi, "Atin ya pung binye libru kanaku i Hilkia." Binasa neng masikan iti king arapan na ning ari. Inyang dimdam na ngan ning ari ing amanung mababasa king kautusan, ginabak na ing susulud nang imalan, uli na ning lungkut na. Inutus na kang Hilkia a pari, kang Ahikam a anak nang Safan, kang Akbor a anak nang Micaia, king kalihim a i Safan, at king mayordomang i Yesaia, ing manyawad yang kausukan king Ginu para keya at para king mabilug a Juda, dikil king turu na ning libru. Ngana pa karela, "Mua ya kekatamu ing Ginu, uling e ra depatan ding pipumpunan tamu ing sukat a marapat a sasabian na niting libru." Pepayaus na la pang Josias ding manimunu na ning Juda at ning Jerusalem, at miyabe-yabe lang minta king templo ning Ginu, kambe da ring pari at Levita, at ding sablang memalen, kalulu at mabandi. Binasa ne karela ing mabilug a libru ning kasunduan a meyakit king templo ning Ginu. Tinalakad ya ketang paglugaran na ning ari, at ginawa yang kasunduan king Ginu, king tuparan na la king mabilug nang pusu at kaladua ring sabla nang kautusan at tuntunan, antimo ing makasulat king libru. At mengaku la ring sablang memalen ing tuparan de ing kasunduan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Ginu, ituru mu kaku ring kabaldugan ding kekang kautusan. O Ginu, ituru mu kaku ring kabaldugan ding kekang kautusan. O Ginu, ituru mu kaku ring kabaldugan ring kekang kautusan, at kaku lang pamintuan king kapilan pa man. Pagkaluban mu kung pamanalastas, ban king mabilug kung pusu kaku lang atuparan ding kekang kautusan. O Ginu, ituru mu kaku ring kabaldugan ding kekang kautusan. Papanatilian mu kung mamintu karing kekang kautusan, uling kareti ing ikaligaya kakung kamtan. Saupan mu kung magnasang tupad karing kekang tuntunan, at aliwa ing pekualtan ing kakung sisikasuan. O Ginu, ituru mu kaku ring kabaldugan ding kekang kautusan. E mu pabustan ing sikasuan ku la ring bage a alang kabaldugan, at kalupa ning pengaku mu mipala ku sa. Aku pagnasan ku lang tuparan ding kekang kautusan. Bayung bie a kekang ipagkalam, uli na ning kekang katuliran. O Ginu, ituru mu kaku ring kabaldugan ding kekang kautusan. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Nuan la retang tinupad king amanu, kambe ning pusung mayap at mapamintu, at menatili angga king mika bunga. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, Mangilag kayu karing propetang e tutu. Daratang la kekayu makabalat kayung tupa. Dapot king kamatutuanan, asu lang gubat a mangabangis. Akilala yu la king dapat da. Makapanagtal ka waring ubas karing bonggabilya at igus karing dapdap? Ali ka. Ing mayap a dutung, mayap ya bunga. Dapot ing marok a dutung, e me pakinabangan a bunga. E ya mamungang marok a bunga ing mayap a dutung. At e ne man mamungang mayap ing marok a dutung. Ing balang dutung a e mamungang mayap, kuturan ya at gawan panangab. Makanyan yu lang akilala ring propetang e tutu king kapamilatan ning dapat da. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Maganda pong pagnilayan ang unang pagbasa. Kasi dito, eh, natapos ng pag-aari ng Assyria. Ang Assyria. At dito, nung naging malaya na yung Juda sa mga Assyrians, eh, biglang lumitaw yung libro, yung aklat ng kautusan, no, ng batas, no, sa templo. Malamang, eh, tinago nila, no. Hindi lang biglang nakita, kundi mayroong nagtago. Kasi kung di na tinago, baka sinira ng mga mananakop ng mga Assyrians, no? Kasi ganun eh, sinisira ang lahat ng mga may kaalaman sa pananampalataya nila bilang mga Hudyo. Kaya ito, nung makita ito, binasa ng pari sa harapan ng hari ng Juda, si Hosea. At nasiyahan si Hosea sa kanyang labis na kagalakan, eh, ginabak. Ano bang ginabak sa Tagalog? Sinira daw yung kanyang damit, no? Ito'y ekspresyon ng pagsisisi at ng labis na tuwa na naisalba itong mahalagang dokumento at libro o aklat ng kautusan. At silang lahat, bilang isang bayan, eh, nangako na susundan nila ang lahat ng kautusan ng Diyos. At napakagandang tignan na itong hari ay nanguna sa mismong pagpapahayag sa pangakong ito na ang kanilang susundan sa buhay nila ay ang kautusan ng Diyos. At alam niyo po, sa istorya ng Israel, isang kapansin-pansin, pag yung hari nila ay matapat at may pagmamahal sa Diyos, maganda yung takbo ng kanilang bansa. No? Mas maunlad sila. Pero pag ito'y naging taksil at sumamba ng iba't diyos, eh, doon nasisira. Hindi lang ang kanilang samahan bilang isang bayan, kundi ang takbo ng buong bansa, eh, nadadamay. Kaya dito po, eh, parang nakikita ko na napakahalaga ng isang pinuno ay may takot at may pagmamahal sa Diyos. Kasi damay ang buong bayan pag ito'y namuno ng walang Diyos sa katawan. No? Dito po si Hosea, sa kanyang pagpapahayag ng pangako na tutuparin ang kautusan ng Diyos, hindi lang mga salitang binitawan niya, kundi ito'y pinatotohanan niya. Para siyang puno na maganda ang kahoy at naipamalas na tunay ngang magandang kahoy sa kanyang bunga sa ating ebanghelyo ngayon, no? Na ang kabutihang ipinamalas ni Hosea, hindi lang sa pananalita, kundi lalo na sa kanyang ginawa. No? Tama nga naman dito sa ating ebanghelyo, sinabi ng Panginoon, makikita mo kung tunay ang isang propeta, hindi lang sa kanyang pananalita, kundi lalo na sa kanyang gawa. At ngayon po, magkakaroon tayo ng mga bagong pinuno sa ating bayan. Nung mangangampanya, eh, magagandang mga binibitawan ng salita. Ngayon ay panahon kung tunay nga ang kanilang mga pinagsasabi. Makikita mo at makikilala ang isang tao kung tunay ang mga sinabi niya sa kanyang mga gawa. So, siguro, ayan, makikita natin kung sino ang mga tunay at sino yung mga pungkag o mga palso sa mga naboto natin. Anyway, let us pray for all of them, no, na sana nga'y maging totoo sila sa lahat ng kanilang sinabi nung nangangampanya. Samantala, tayong lahat po dito, hinahamon tayo ng Ebanghelyo na sana ang ating sinasabi ay ipakita rin natin sa ating pag-uugali at sa ating mga gawa. Ang kabutihang lumalabas sa ating bibig, no, nawa'y kahit hindi tayo magsalita, eh, makita na sa ating mismong buhay na siyang ating sinusundan at tunay na sinasabuhay sa pang-araw-araw. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa painting mga kahilingan, tayong lahat na laging binibigyan naman tayo ng Diyos ng mga matitino at mabubuting pinuno. At sana nga itong mga matitino at mabubuting pinuno ay tunay nilang ipamalas, isabuhay ang kabutihan sa pang-araw-araw. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, dinan mu keng tutung propeta." Ginu, dinan mu keng tutung propeta. Para karing pamuntuk ning Iglesia ning Dios, ituru ra sanang malino ing katutuan, bang malagwa rang aintindian ding tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tutung propeta. Para karing pamuntuk sibiku, parati la sanang mayingat karing e tutung talaturu king relihiyun a malyaring migkapalit manikwa king karelang panlalawe, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tutung propeta. Para karing melinlang kapamilatan ding huwad a propeta, akilala ra sa ing karelang kamalian at magbalik la king kawan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tutung propeta. Para kekatang ngan, parati ta sanang matalinu at maingat, ban e ra kata alinlang di mapamurayat, nune bagkus tapat tang tukyan turu kang Kristo a miyatad kekatamu kapamilatan ding ating upaya king keyang Santa Iglesia, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tutung propeta. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ika ing dalan. Parati mu ke sanang paglualu at antabayanan painturu keka. Ika ing katutuan a mabibie angga man kapilan. Amen. Amen. Deta pung makasadyang mag-operta, lakad na la at munta king libutan. Makiabe tamu pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing ain. Pipakamalang kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a daralan mi ban pagmasusyan ing piesta ring kekang martires di Juan Fisher at Thomas More. Ikabus na ke sana king kasalanan iting sakripisyu at gawan nang kalugud-lugud keka ing kekaming kasuyuan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, ding banal mung martir di San Juan Fisher at Thomas More, tikian ding alimbawa nang Kristo, a dinaun ding karelang bie para king kaligayan ning kekang lagyu. Ing karelang kamatayan papasyag na ing kekang upaya a saslag king kaynan mi anting tau. Pipilian mu ring mayna at pasiknangan mu la king pamipatutura keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Manual ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Manual ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Datang yang Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at maninayang subling mie, lalu na di Florencia at Jesus, at ding ala pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Mapamintu king Ama ning Talapangabus at mibuk king banal nang turuk, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka anti murin. Ibpa mi kakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tang makakilala at makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kakanan ya ing tinape ibat banua at maging metung keng katawan kang Kristo. E mu ke sana paimburisan mikakawani king kayang lugud, At sapan mu keng tuki karing kekang martires, San Juan Fisher at Santo Tomas More. Ban kapamilatan ning tetagan, magtagumpe kami karing sablang bage king pamanantabe nang Kristo a malugud kekami ngan. Uling mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan, matatag, tatalakad para king kekong kasalpantayanan. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat. Sweetly we rest on thy sacred